Hwnkhe nana hinmani taina nalaima ma maya. Ada line ka hai kire, je offline tongnai. Madam, 10 kg kom sa do. Ni phone bai kisa photo bula. Ha? Oi, mwkhang khuluk di. Hingkha kai khwna Goria. Hingkha o Goria no rwgwi ani buphayung Soilen Debbarma, bo ration dealer khlaio. Hingkha tai samaj sebi, hingkha kai bo kwrwi rokno agini simi no chubawi phaio. Hingkha o Goria ni bwskango chini dophani bororok, Tiprasa rok birai khai biyalo kwlaijak. Tamni hinba o corona virus phaimani yagulo chini dophani bororok samung humung kwrwijak baikha, samung humung ma tangliya, rega rok ma tangliya bagwi belai biyalo kwlai tongo. Aboni bagwi chini siri sitini simi wngwi phainai o Goria mwtaini salo phano chini biyalo kwlai tongnai kwrwijarok kisa phano mai chathun hinwi abono khairokjagwi bo tini jotono no mairum 10 kg khai tai som rok rinani bagwi tini oro borok 60 family total rinani bagwi wngkha. Bono ani suto bai. Eka omotwi hai kheno chini bubagra Pradyut Kishore Debbarma bo, bo bibhinno jaga chubai tongo. Bwskangni salo Goria laimani ulo bo ang rinai oro bubagrani chubachu bai. Tamni hinba chwng omtwi kheno somaj seba khai thanai ebong civil society rok bo kwbangma jaga ri tongo. Hingkhe bo bo jehetu social worker ba, civil society no khlai ani sutu bai bo. Hingkhe aboni bagwi no tini oro 23 family ni nukhung ni borok rok no tini oro mairum rinai. Hingkhe ang kha khlaio je omotwi kheno jara civil society o tongnai gwnang rok, rang puisa gwnang, hingkhe jara chakri khlainai, hingkhe kai ba kisa rang gwnang, kheto gwnang rok, maya gwnang rok, borok bo omotwi kheno bigra rok no, kwrwi rok no chubathun, chubanani bagwi ang borok no koijao. Hingkhe jara tabuk jora chubaui tongnai, tini ang borokno bo hambai ma rwo. Tamni hinba tini wngkha mani bagwi o kwrwi rokno rima mani bagwi ani sutu bai bo kha tongthok kana. Hingkha kai ang bo belai kheno chini family bo belai khe kha tongthok kha. Tamni hinba chwng kwrwi rokno kisa phano chubai mamani bagwi belai kheno chini kha tongthok. Hingkha kai ani sutu bai bo khe sa. Bo som sesam marum 10 kg do yo. O tabuk ugoni jora o. Goria ni bagwi. Do, do, himdi, himdi. Ya, bakro bai de. Hade, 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 hade. Hade, yong, hade, hade. Yang, yang di sini. Saklong. Ini yong. Norok no som seta mairung 10 kg yong do. Yang chubo mo chubo khata. Som khlai ke, som khlai ke. Som bego dai hodi no. Igoro bego dai hoka yong bego, bego. Hade yong hade. Hade. Omo mairung 10 kg, ekoro som do. Hade, nana, hade. Omor bo tisa nango. Som seta mairung 10 kg do. Ani je mamani nono chuba kha. Ani yang khoroksa, dula khaisa. Mairum ri. Selen Debbarma. Tamni bagwi ri nong no tini? Borok o tongma bo kono boya da hin tam hwnmani no kam tam khai maliya hinwi chwngno khairokjagwi saijo rio. Bwswk mairum mankha? 10 kg. Tai tamo ma? Som sesa. O, aswk mankha. Nwng bahai ma tongkha mairum manai? Ang kwrwi ba chwng bo aswk khe hamjak ta bwkha tongthok kha ta chwng ba. Haja suchule din mano hwnwi chwng hamjak kha ta. Nwng oro tamni bagwi phaimani? Chwng o mairum chini bagwi se phaima ta. Mairum mankha? Mankha. Ser bwswk mankha? 10 kg. O, tai tamo mankha? Som sesa. Tai nono o mairum sabo ri? Eko chini ration dealer ri ta. Mung tamo bini? Bumo tom hin mano ang kok thango. Soilen. O, Soilen Deb. Selen. Bo rikha? Acha, acha. Khe nwng bwtwi ma tongkha mairum manwi? Ang bo mankhe ba hamjak jakha ta ani bwsai bo choliya hinkhai ba. O. Ani o Goria puja no bo ang bo manwi tongma wngkha, ani bo kisa satla parwngya diba. Ang hamjak kha ta. Do, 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 nini khe bwsa sari. Nwng oro tini tamni bagwi phaimani? O, bo mairum rwnani hwnwi hwnkhe ang bo phaijak kha ta. Mairum da mankha ne? Mankha. Ser bwswk mankha? 10 kg kho. Tai tamo mankha? Tai khe som sesa. Nwng o mairum bai som manwi nini bwkha bahai ma tongkha? Ma tongo, tongno, khate tongno wngkha ta. O. Ang khe bata rok maya, kunu maya, haino tongna jago ang legani simi. Aswk bwrwi swk haino nwng bata maya? Ehe, ani rwnani kunu rwmani tai chaya wngkha ta. O. Bo teibo hamkha ta. O. Nang kisa. Abo wngya. Nwng ma mankha? Hade hade kisa bai ma mankha. Do yang hari yang bwsa. Tamo sana no mankha. Mankha ta tong mairum. Bai nwng oro tini tamni bagwi phaimani? Iko mairum free rinani hinwi khna kai chwng phailaikha. Sabo, sabo mairum ri nongno? Abo khe ma ration dealer no rwo. Mung tamo bini sai da ma? Bini bumung khe to Sele. Oh, bo nongno riwo. Bo serbwswk mairum mankha? 10 kg, 10 kg rwkha ta. Khe tai tamo, tai tamo mankha? Mairum 10 kg, som sesa rwkha ta bo. Hwnkhe khai wngko nwng mairum manwi bahai ma tongkha? Oh, mairum mankha ba kwrwi somoi ba, ko mankha hwnkhe ba chajak kha ta. Chakha ta. Bo olo bo soto teibo habwi tongkho. Bo chwngno mwtwi khai rimani borokni khub bwkha santi no wngkha ta, kwrwi somoi ba. Acha, nwng oro tini tamni bagwi phaimani? Oro phaima kisa yang na? Bui mairum rina hinwi nai phaima ta. Kai mairum da mankha? Maya kho. Oh. Kakai mano, mano. Mano bo to ang bo sai maya kho. Oh, kakai. Nwng tini oro je mairum manani hinwi phaimani, mankha hwnkhe kai bahai ma tongo? Mankhai to kaham no ma tongo. Oh.